Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Сыл бүтүөр диэри 72 тыһыынча квадратный метр иэннээх хаарбах пуондаттан олохтоохтору көһөрүөхтэрэ. Национальнай барылынан тэриллэр үлэ былаана 2030 сылга диэри ситиһиллиэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара баҕа өттүнэн сүүмэрдээһини ааһан байыаннай дьыалаҕа дьарыктаналлар. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бүтүн Россиятааҕы бириэмийэ лауреатынан буолла. Уот Дьулустаан диэн сериалбыт биир бастыҥынан ааттанна. Оруобуна төгүрүк биир сыл анараа өттүгэр алтынньы 18 күнүгэр Саха сиригэр Өлүөнэ муостатын тутуу саҕаламмыта. Күн бүгүн сылы эргиччи киэҥ далааһыннаах үлэ өрүс икки кытылыгар барар. Онуоха биэкэ кыһыннары бетону оҥорор үс собуот монтажтаммыта, онон халлаан тымныйар да түгэнигэр үлэ хаамыыта тохтуо суоҕа. Бөдөҥ бырайыак дойду идэтийбит таһымнаах исписэлиистэрин түмтэ. Күн бүгүн тутуу былаһааккатыгар Крым муостатын итиэннэ Москубаҕа инфраструктура сүрүн бырайыактарын оҥорсубут дьон үлэлиир. Президент Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев оскуолаҕа алын байыаннай үөрэтии систиэмэтин сөргүтүү суолтатын туһунан эттэ. Онуоха ыччат Ийэ дойдуну көмүскүүргэ билиини уонна сатабылы ыларын хааччыйар туһугар үлэлиир программалар уларытыыны ирдииллэрин бэлиэтээтэ. Буойун байыаннай-патриотическай үөрэхтээһин кииннэрин сайыннарыы туһунан эмиэ эттэ. Күн бүгүн дойду 21 регионугар, ол иһигэр Бурятияҕа, Саха сиригэр уонна Донбасска маннык салаалар үлэлииллэр. Киин түөрт уонтан тахса үөрэх программатын олоххо киллэрэр. Тактическай уонна инженернэй үөрэхтэн саҕалаан, пилота суох салгын систиэмэтин, сибээс уонна медицина кууруһугар тиийэ. Ордук улахан болҕомто эдэр дьоруойдар кэмнэрэ сайыҥҥы программаҕа ууруллар. Манна бу сылга 13 тыһыынча кэриҥэ курсаан кытынна. Ааспыт сылга тэҥнээтэххэ 15 бырыһыанынан элбэх. Оттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка устудьуоннары байыаннай дьыалаҕа утумнаахтык дьарыктыыллар. Манна араас факультекка үөрэнэр уолаттар баҕа өттүнэн сүүмэрдээһин кэннэ киирэллэр. Байыаннай үөрэхтээһин туһунан кэлэр сюжекка. Манна барыта армияҕа ханыылыы чуолкай хамаанда лоп-бааччы рапорт кытаанах бэрээдэк, мүнүүтэҕэ сөкүүндэҕэ тиийэ болдьоммут. Байыаннай үөрэтэр киин университетка 2022 сыллаахха тэриллиэҕиттэн уолаттары байыаннай дьыалаҕа уһаараллар. Корпус, пошли! Быстрее, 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 работаем, работаем! Байыаннай сэптэн, сэбиргэлтэн саҕалаан утары күүһү өрө көрдөрбөт, самнарар ньымалары, албастары үөрэтэллэр. Бааһырбыт, таптарбыт киһиэхэ көмөлөһөргө, быыһыырга дьарыктаналлар. Байыаннай дьыаланы уолаттар интэриэһиргииллэр, харахтара умайар, дьарыктары көтүппэттэр. Автомат хомуйарга, ыһарга, маҕаһыыҥҥа патрон киллэрэргэ, ол барыта уже бириэмэ засекайданар, араас нормативтары туттарабыт. Химическая атака буоллаҕына туох это противогаз. Онно эмиэ нормалаах. Хэттэ 9 секунда иһигэр кэтиэххин наада, хараххын имээн, онно тохон тыҥ хаайан баран кэтиэххин наада. Онто кэтэн баран фу, выдох оҥороон, онно бэлэммин ис өйбүн иэтээн. Үөрэх балтараа уонна икки сыллаах, ол түмүгэр студеннарга сержант звание иҥэриллэр эбэтэр саппааска сылдьар саллаат буолаллар, байыаннай билиэти ылаллар. Ол быһыытынан үөрэммит сыллара армияҕа сулууспалаабыт курдук ааҕыллан байыаннай хомууртан тохтууллар. Биһи программаларбыт Министерство обороны бигэргэтэн кэлбиттэрэ. Кинилэр сержаннар икки сыл үөрэнэллэр, нэдиэлэ биирдэ кэлэннэр, оттон солдаттар балтараа сыл үөрэнэллэр, эмиэ нэдиэлэ биирдэ кэлэннэр. Түмүгэр буллаҕына биһиги биир ыйдааҕы учебный сборга барабыт. Сайын ити үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар. Цельная дальность его 1200-1300 метров. Студент уолаттар тус-туспа факультеттартан сылдьаллар, араас идэни баһылыахтара. Ол гынан баран эр киһи дьиэ кэргэн бүтүн дойду тулхадыйбат тулааһына буолар диэн санаалаахтар. Нормативтарбытын туттарбыппыт ЮНЕСКО сири тардыны он сектора тесталарбыппыт бии. Аны кэлэммин мин элбэҕи биллим. Хайдах бу бойу ытарга, сааны хайдах киили тутарга, туох-туох нааданы бартын иһин. Первый взвод направляющий. Шагом! Марш! Раз! Раз! Уол оҕону уһааран уһуйан таһаарар кыһа үлэһиттэрэ Улаан Үдэҕэ, Читаҕа, Иркутскайга баар байыаннай үөрэхтэри кытта ыкса ситимнэһэллэр, үөрүйэҕи атастаһаллар. Итинник студеннар өйдүүн-санаалыын киилийэн, күүһүрэн-уоҕуран Ийэ дойдуну арҕаччылыахтара, үлэлиэхтэрэ, хамсыахтара. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Өрөспүүбүлүкэтээҕи психологическай киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна дьиэ кэргэттэрин кытта салгыы үлэлэһэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ өрөспүүбүлүкэҕэ уонна госпиталь хайысхатынан Ростов-на-Дону куоракка исписэлиистэр 300 кэриҥэ киһини кытта үлэни ыыттылар. Оҕо консультацияҕа киириэн иннинэ аан бастаан төрөппүттэри уонна сокуоннай бэрэстэбиитэллэри кытта кэпсэтии барар. Өссө биирдэ санатан этэбин, психологка киһи бэйэтэ баҕаран туран суруттарыахтаах. Хас биирдии ситуация арааһынай, сөп түбэһэр ньыманы онно психологтар форматтарын аныыллар. Спецоперация хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаах көмөбүт босхо, псевдонимынан ааттаныаххытын сөп. Үлэ чаһыгар 31 91 09 нөмеринэн суруттарыаххытын уонна улуустааҕы филиалбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Маны таһынан күнүстэри-түүннэри телефон доверие үлэлиир, аҕыс-аҕыс 100 135 биэһин. Хаарбах пуондаттан дьону көһөрүү программа салҕанар. Тутуу министрэ Виктор Романов иһитиннэрбитинэн сыл бүтүөр диэри 72 тыһыынча квадратный метр иэннээх хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүөхтэрэ. Хаалбыт 81 тыһыынча квадрат олох-дьаһах инфраструктурата национальнай барылынан 2030 сылга диэри ситиһиллиэ. Эмиэ бу программанан 2017 сылтан хаарбаҕынан ааҕыллыбыт дьиэлэр олохтоохторун көһөрүөхтэрэ. Бу сыалга 5 миллиард кэриҥэ үп тыырылынна. Дьокуускайдааҕы үп-экономика коллеһа быйыл тэриллибитэ 95 сыла буолла. Орто анал үөрэх кыһатын историята 1930 сылтан саҕаланар. Онтон ыла 16 тыһыынча кэриҥэ киһи мантан кынаттаммыта. Ол иһигэр Василий Протодьяконов Кулантай, Галина Данчикова, Владимир Птицын курдук бөдөҥ салайааччылар үөрэнэн, үүнэн тахсыбыттара. Билигин колледжка 800-тэн тахса устудьуону экономика, бухгалтерия уонна баан үлэһитэ, атыы-эргиэн дьыалата диэн хайысханан уһуйаллар. Ону таһынан оҥоһуу туһанан, ааҕарга-суоттуурга такайаллар. Маныаха үөрэх хаачыстыбатын тупсаран, икки саҥа мастерскойу арыйан, аныгы тэриллэри, компьютердары холбоотулар. Төрдүн икки колледжтан алта номинация анаммыта, онно лучший по науке диэн номинациянан наҕараадаланныбыт. Ити оттон барыта биһи сыралаах үлэбититтэн таҕыста. Биһи былырыыҥҥаттан юриспруденцияҕа лицензияламмыт, эбии переподготовка ааһаллар, биһи выпускниктарбыт. Онон быйылгаттан икки дипломнаах буолан тахсаллар. Оннуттан хаҥа ФГОСка эмиэ специальностар киирэллэр, онно үлэлэһэ сылдьабыт. Интеграция решений с помощью искусственного интеллекта диэн. Валентина Гаврильева сэһэнинэн уһуллубут Уот Дьулустаан диэн сахалыы сериал биир бастыҥынан ааттанна. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Эдуард Сагалаев аатынан бүтүн Россиятааҕы бириэмийэ лауреатынан буолла. Бу наҕарааданы биһи хампаанньабыт премьер онлайн киинэ театрын кытта үллэһиннэ. Наҕарааданы Москуба куоракка үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Бу ситиһии региоҥҥа телевидение федеральнай проектары кытта тэҥҥэ сайдыытын туоһулуур. Бэлиэтээн эттэххэ, бириэмийэҕэ уопсайа 260-тан тахса сайаапка Россия 100 телеканалыттан киирбитэ. Бу премияҕа бүтүн Россиятааҕы премияҕа кыайбыппытыттан биллэн турар биһиги олус диэн үөрдүбүт, астынабыт. Биһиги хамаандабыт бу былырыын устубут үлэтэ буолар. Биһиги көрөөччүлэрбит олус диэн сөбүлээбиттэрэ. Сценарий автора Катерина Григорьева, Кэрэмэс Сыдьаай, туруорааччы режиссер Елена Эверстова, Биһиги оператордарбыт, звукорежиссердарбыт, графиспыт, бары-бары продюсердар, компания хуоппардара, экономистар бары-бары бу ситиһиигэ бары кылааттара баар диэн сыаналыыбыт. Норуот ырыаһыта Таатта улууһун бастакы кулубата Иван Кулаковскай оонньуулаах Уйбаан төрөөбүтэ быйыл 160 сыла. Кэрэ бэлиэ даатаны көрсө Кулаковскайдар аймах тутта сылдьыбыт малларын-салларын быыстапкатын көрүөххэ сөп сиһилии кэлэр сюжетка. Өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт маллара-саллара кинилэр олохторун-дьаһахтарын кэпсиир остуоруйа кэрэһитэ. Көлүөнэни ситимниир, арчылыыр, араҥаччылыыр суолтата сүҥкэн диэн Леонид Павлович ийэтэ Дора Васильевна өрүү бэлиэтиирэ эбит. 1957 сыллаахха бастакы кычымы Лидия Романовнаттан бэлэх тутуоҕуттан Кулаковскайдар аймах ытык мала чөкөтүллэн барбыт. Бу динэ оонньуулаах Уйбанчыската. Это убайыгар Трифон Ивановичка баран ону оонньуур эбит бычысканан. В то время оонньуур суоҕа буолуо, көрдөөх кырдьык үчүгэй баайы олох оригинал. Ону дьэ мындык дьэ саахары дьэ кыбытабыт диэн оҕолор кыргыттар буолла. Истэрин наар кыбыталлар үһү. Лашкына дьэ абытай да абытай буолар үһү. Көрөн бу сүүстэн тахса сыл и до сих пор работает. Тох тоххоннубатах, туох да тиэрэ барбатах. Икки нэдиэлэ устата турбут быыстапкаҕа уһуйаан саастаахтартан үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр тиийэ сэргии, сэҥээрэ көрдүлэр. Саабыланы сөбүлээн көрдүм, ыҥыры сөбүлээн көрдүм, остуолу. Ол остуолу туох диэн кэпсээтилэр? Потойной ящиктаах диэбит. Аны ким да билбэт үһү. Ити сиэнэ эрэ билэр үһү, ити кэпсиир. Өксөкүлээх Өлөксөй Онньуулаах Уйбаан быраата эбит, 12 сыл аҕа эбит Онньуулаах Уйбаан. Оҕо иһин биир оонньуунан буллабыт да, ону булаан этэбит. Дьэ, бу биһи бүгүн оонньуулаахтарга ыалдьыттыы кэлбит үһүбүт. Ону дьэ оҕо атаҕа, ыт атаҕа биһиэхэ улааны көмөлөһүн диэбиттэр, ону дьэ бу улахан баайы хочуолга уута баһан таһаараңҥыт күөстэ өрүөххэйин диэбиттэр үһү диэн оҕолорго туттаран көрдүбүт төһө ыйааһынын билэллэр, манна хас литрэ уу киирэрэ буолуой диэннэр, манна тугу баһарыахха сөбүй диэннэр ини астына-астына көрөллөр. Ийэм 64 сыллаахха бу манна бастакы тааттаа таһаарбыта. Чычымахха бара сылдьыбыппыт. Онтон дьэ бу эдьиийдэр, убайдар бурдук постепенно, тактично чугаһатан дьэ сыһаран эслэ. Ону дьэ еще бу сахалыы саҥарар буоллум, уртаах нууччалыы кутар этим. Уонна хэппилин победа биирдэ өйдөөн көрбүтүм дьиэ тута сылдьабын. Ийэбэр. Икки этээстээх ииппит ийэтин дьиэтин курдук тутан эрэбин. Эһэбит туһунан хойутуу билбиппит. Ол эрэн халлаан сырдыыр кэмнээх. Кини туһунан уон оҕоттон биир да оҕо өйдөөн хааллаҕына, Ол дьоһун ситиһии диэн оонньуулаах сыдьааннара Дьохсоҕон оскуолатын үөрэнээччитигэр стипендия туттарар үтүө үгэһи олохсуттулар. Түөлбэ ытык дьонунан киэн туттар санааны сахтылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Уус Алдан улууһун спорт дыбарыаһыгар бэргэн ытааччылар муһуннулар. Манна нэһилиэктэр икки ардыларыгар кэлим спартакиада иитинэн буулдьанан ытыы көрүҥэ ыытылынна. Олохтоохторунан элбэх уонна аҕыйах ахсааннаах нэһилиэктэртэн барыта 13 хамаанда күөн көрүстэ. Үстүү киһи бириэмэҕэ сыалытта. Санатар буоллахха, ааспыт Манчаары оонньууларыгар Уус Алдан хамаандата бу көрүҥҥэ бастаан турар. Бастаан кэлэн, кэлэн бараннар олорон ыталлар. Онтон бары ыппыттарын, мишеннэрин саппыттарын кэннэ сүүрэн кэлэн туран ыталлар. Онно бары таптахтарына стоп була бириэмэ тохтуур. Бастыҥ көрдөрүү хайдах ааҕыллар? Бастыҥ көрдөрүү холобура аҕыс хамаанда баар дьэ улахан нэһилиэккэ онно куһаҕан көрдөрүүлээх хамаанда уһун бириэмэлээх хамаанда туораан иһэр. Оннук үчүгэй ким ким үчүгдүк түргэнник ыппыт ол иннин диэки баран иһэр. Күнүскү сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.